Un preparacion asina ta increiblemente importante. Nos tin diferente experiencia. Ami, ora mi a yega Hulanda, mi no tin Aruba lening, kiermen no un hende no a bin busca mi tampoco na Schiphol. Dus mi ta para na pa 6, 8 ora largo cu 800 euro den mi saco y un caminda pa bay, pero si cu un soño y un meta cu mi kier logra. Y despues di aña nan cu nos a logra haya nos caminda, nos a cu tin mas studiante nan ainda ta pasando den situacion nan no dje great nan y nos a dicidi, en bes di punta dedo na gobierno pa nan haci algo, pa nos haci nos mes. Y nos a cuminsa wak e exito ey nan parece y 80% di studiante nan cu bay Hulanda y haci HBO no ta haal nan diploma. Kiermen nos kier duna nan un fair chance ora cu nan yega eynan pa nan por no solamente haal nan diploma, pero ontwikkel como hende y como persona y bin back Aruba mas fuerte. E aki nos a dicidi, nos a haya un oportunidad pa nos haci un aanvraag pa fondo na gobierno, mas normalmente nos ta haci esaki di private sector, nos ta haya donacion, nos ta haya sponsor, pero despues di enfoca riba e oportunidad cu nos lo por a haya fondo di gobierno y despues wordo nenga pa haya e fondo aki, paso no ta tin fondo disponibel pa nos programa of pa studiante nan free movers, esta esunnan cu no ta bayendo cu Aruba Lening. Nos a haya nos mes mester a pas aan e programa inmediatamente, pero door cu nos ta kere den cada un studiante y nan exito, nos a dicidi pa nos toch bin Aruba y toch duna e mini session aki nan, paso nos ta traha conhunto cu Duo na Hulanda y nos tin informacion coriente y nos tin informacion cu bo por confia riba dje y tambe bo por confia riba cu nos t'ey pa guia bo sin ningun tipo di huicio. Tambe nos tin mi number di telefon cu ta habri pa tur mayor y tur studiante cu ta na Hulanda. Mi number di telefon ta +31 633 33 9777 y mi ta semper available pa tur boso nan. Hasta despues di 10 or di anochi cu nos tin sleep mode cendi, yama tres biaha, nos ta dal un bon koffie y nos ta yega serca bo unda cu bo ta. Paso bo no ta bo so na Hulanda. Si semper bo tin un momento cu bo ta pensa cu bo ta perde confiansa den bo mes, bo tin duda, discorda cu nos ta kere den abo. Y tur studiante por tuma contacto cu nos via nos social media, cu ta @compassforstudents, tanto riba Facebook como riba Instagram. Y tambe manera Diana a menciona su number di telefon, of por tuma contacto cu nos via email na connect@compassforstudents.com. Esey ta Kompas cu un K.